egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoyingcwele. Thixo mazulu, Thixo lomleyo, Thixo ngumsindisi. Selapha ke malusolungileyo Thixo. Besingazi basingakule ndawo malusolungileyo namhlanje. Kodwa kwathi kwaba Thixo wena unowakho walathi ukuba siba kule ndawo. Siyathandaza ke malusolungileyo sithi nangu ke umntana wethu simzisa kuyise omkhulu nonina khulu. Amen. Sithi ke Thixo olungileyo mawuqala wena Thixo olungileyo. Ungene Thixo umandla le ndawo uhlala. Umkhongozele Thixo umbeke esifubeni sakho masolungileyo. Yesu mathemba. Besingenathemba loba thina saba kule ndawo. Besicimba thina ngabantwana bethu bafana bazise thina kule ndawo. Kodwa ke Thixo wena uthi wena masiboleka uthatha into zakho usiboleke sona. Siyacenga ke masolungileyo sithi Thixo olungileyo umsindiso noqobo. Siyazi uba Thixo zonke izinto Thixo zenziwa nguwe nento sizinikwa zinikwa nguwe. Siyancama ke Thixo olungileyo kule ndawo yakho ndancama. Thixo nothi kumse sonke sizagqitha kule ndawo akho nomnye ongazugqitha kule ndawo Thixo nomandla konke kanjalo amkene umntana kwegama kaKristu Jesu. Amen. Umuntu ozelwe ngumfazi imihla yobomi bakhe emifutshane iyakholiswa yena lusizi. Uyavela ke andula ukunqanyulwa njengembali. Uyabaleka njengathi sisithunzi sangeza hlala entlalweni inye. Phakathi kokudliwa kobomi sikwasekufeni sesiya kufuna usizo kubani na kuphela sifuna kuwe Nkosi oziqumbeleyo izono zethu ngokufanelekileyo. Kodwa Nkosi Thixo obungcwele obuphezu kwembaliso Nkosi enamandla onke msindisi onetarhe elikhulu zingasilahlela ezinhlungwini zokufa ezingaphakathi. Wena Nkosi uyazazi imfihlakalo zenhliziyo zethu ungasivinkeli indlebe zakho zofefe sakuthandaza. Lesinyamezela Nkosi ebungcweleni bophezu konke thina Thixo ngusomandla msindisi onetarhe elikhulu umgwebo ofaneleke kunene. Ungavuma uba sithi nangaziphina inhlungu zokufa siwe kuwe ekupheni kokudla kwethu ubomi. Siyawufaka umzimba wakhe emhlabeni ungumhlaba emhlabeni uluthuthu elithuthwini uluthuli elithulini. Sinethemba eliqinisekileyo lokuba aba bafele kuKristu babuya bavuke baye ebomini obungunaphakade. Ngaye Nkosi yethu umsindiso oyaguqulwa lo mzimba wonakeleyo kuze wenziwe ufane nomzimba wakhe onobungcwalisa ngakho konke kusebenza kwakhe okunamandla ukuzoyisa zonke izinto zibe ziphansi kwakhe. Ngevilisi livele ezulwini lisithi kum bhala ukuthi banethamsanqa abafele enkosini. Ke kaloku nje ewe utsho umoya ukuze baphumle kuyo imizamo yabo. Nkosi siphathe ngedaha. Siyazigoba sikubongoza bawo ukuba usivuse ekufeni sisono sidle ubomi bobulungisa kuze siphumle kuye emva kokuba ubomi ukuze sithi kanjalo ngomhla wokugqibela xa bevukayo bonke abantu sifunyane sikhulekile ebusweni bakho. Samkele lo thamsanqa yakunikwa unyana wakho ukuba bonke abathandekayo nabakoyikayo esithi yizani nina nonke nisikelelekileyo ngubawo nibudle ilifa ubukumkani enibulungiselelweyo kwasekusekweni komhlaba. Yenza okuba onofefe siyakuthandaza ngaye uYesu Kristu umthetheleli nomkhulu wethu. Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Amen. Amen. Thixo ngumdala. Siwe Nkosi yami uYesu. Nakumshumayeli Nkosi. Ememva kwelilike lulama lezulu. Nazintombazana Nkosi yamankabani. Nomvuyiso. Asikwelilike Thixo. Sikelele lilike Nkosi. Lihlale lihleli. Lathi sele family Nkosi elikhaya. Oba naku unomvuyiseko phansi kwelilike. Lulama lezulu.
Uthi ke lo mshumayeli inkosi akakwazi ukuchukumisa elilitye. Ucela wena Nkosi uzoma phambi kwakhe kweli litye Thixo ngumdala. Ukuze Nkosi xa eliphatha ngesakhe isandla libe Nkosi seliphethwe zizandla zakho. Lulama lezulu. Nasi ifemeli yamankabane Nkosi. Nasi ifemeli yamanzotho. Lulama lezulu. Ngeli xesha Nkosi ngale mini kukho abantu abangekho kule ndawo. Abawufika Nkosi mhlawumbi emva kweentsuku zomngcwabo. Lulama lezulu. Angekhe badinge into ke Nkosi ngoba nali litye. Elithi nakunomvuyise kwapha phansi kwam. Thixo ngumdala. Uzuligcine ke Nkosi. Uzulisikelele Thixo ngumdala. Lo meleze Nkosi. Inkunzi zenkomo Nkosi azidingi into zawubona umhlaba ongathi uthambile. Thixo ngumdala uzinqane. Kumkane kakumkani. Siyazi oba Nkosi zonke izinto sizicela egameni lakho wena usenzele. NgoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. In loving memory of our beloved daughter and sister Nomvuyiso, born 31st December 1986, died 19 January 2024, buried 28/01/2024. The sun shined brighter because she was here. Rest in peace, Mam Kabane Majeke, no Gazo Mtwembuli. Ndizubeka lizwi akushunyayelwa incwadi kaSamuel isahluko sesixhenxe ivesi yeshumi elinanye. Amadoda akwaSirayeli eMizpa asukela amaFilisti awabulala esephansi kweBhetekare. uSamuel wathabatha ilitye walimisa phakathi kweMizpa neShen, wathi igama lalo ndawo Ebenizere, wathi kude kwalapha uYehova esinceda. Elo lilizwi lamazwi kaThixo. Akushinyayelwa ke xa kutyhilwa ilitye, kwenziwa nje umsebenzi ukutyhilwa kwelitye. Ilitye eli ngumqondiso ukuba uphina uNomvuyiso phakathi kwalamangcwaba, phakathi kwezihlwele ezilele kule ndawo. uSamuel ke umise ilitye phakathi kweMizpa neShen, walithiya igama elingu Ebenizere. Batsho abantu besiXhosa alibiza ngela hlobo libhalwe ngalo ngokwesiXhosa Ebenizere, but ke ure asinayo esiXhoseni. Amen. Bathi ke abantu abafundileyo Ebenezer. Elalitye kwathiwa yiEbenezer. Amen. Qha ngokwesiXhosa ke Ebenizere ngokwehlobo elibhalwe ngalo. Ela gama ke lithetha ukuthi lilitye loncedo. La Ebenizere, la Ebenezer ithetha ukuthi nalo uncedo. Uba udibana nela gama funeka ubhekabheke nalo uncedo. Lilitye loncedo. Amen. Lilitye ke elathathwa nguYakobi esiya kwaLabhani kwaninalume, latshona ilanga, wancedwa lilitye.
wathatha ilitye ithi iBhayibhile wabeka phansi kwenhloko yakhe ya waqamela ngalo. Amen. Ithani incwadana wakaciko endakhe ndayijonga ithi yathi kanti ayilo litye. Amen. Okay. Elaqamele ngalo ya zinyawo zikaThixo. Amen. Weva uThixo uba ikhona lento inambuzela ezinyaweni lashukuma izulu ya Kuncembe John. shukuma izulu. Wathi le indawo asikuko noba iyoyikeka indawo kaThixo le, ngumzi kaThixo lo. Wathi uThixo uba ngaba uhamba nam wandinceda wandinika amanzi ndasela wandinika ukudla ndadla ndawubuyela ekhaya kubawo ndinoxolo rhamente kaThixo. Lelo litye wathi omnye umbhali lilitye elacekiswayo ngabakhi balithatha balikhupha ecaleni, kanti lilitye lembombo lilona litye loncedo. Rhamente kaThixo sincedwa lelo litye uYesu, kanti sincedwa lelo litye nangoku sihamba nje sincedwa lelo litye, elo litye lembombo. Tyhiliwe ke lilitye inkonzo yamaWesile woMzantsi Afrika, ilitye likaNomvuyiso Mxo lityhiliwe phantsi komfundisi ukwayini kwisekethe yaseBexley kule nkonzo yamaWesile. Cela nje abashumayeli bonke bathi ndizande sokusikelele litye sizokhululeka. Nantsi inkosi lentombi ile lapha. Thixo namandla onke uthe utata wayo xa ethetha wathi ilele cangomama wayo bawethu wasezulwini. Thixo wethu namandla, nantsi le family inkosi ithe gwaqa apha bawona amandla onke sonke ke bona nje sisezawuzapha kule ndawo. Cela wena ke nkosi uhambe nathi, Thixo wethu uhambe nale family uyigcine, ngoba thina sizawuhamba wena uzawushiyeka ushiyeke nale family. Abaswela uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Lwabo fefele Nkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo uyise lungahlali nathi ngokude kube kunaphakade. Amen. Bawo oyingcwele yise wenkosi yethu uYesu Kristu, Thixo onamandla amakhulu, kusasanje maluso ingcwele nakusithe nqwadalala kulomnqoba. Thixo wam akuhlali bantu, Thixo kudityanwa ngeemeko ezahlukeleyo. Silapha Thixo wam nanamhlanje ngenye yezo meko, Thixo namandla amakhulu. Xa sithe nqwadalala Thixo wam ngokuthanda nokuvuma kwakho okokuba masidibane apha maluso ingcwele. Nantsi ifemeli Thixo wam yasemankabaneni kwaMxo, nazi ifemeli zonke ezinxulumene ngegazi nangomoya nale mveku maluso olungileyo. Xa kuthande wena ngexesha elithandekileyo nelifanelekileyo kuwe Thixo, wambizela ngakuwe umntana wakho maluso olungileyo. Sicela wena ke Thixo ibe nguwe ongena ezintliziyweni, ibe nguwe Thixo wam oyophulula apho kubuhlungu khona maluso olungileyo. Ubuciko bethu nobethu ubulumko Thixo abunawuphilisa isilonda esisentliziyweni,
Kodwa wena Thixo wam ngobakho ubuchule nokwakho ukwenziwa ngokwendalo yakho Thixo wam nguwe ozawunyanga loo ntlungu ikwabantwana bakwamxo Thixo wam. Nazi nezihlobo nabantu ebebekhula naye nabantu ebebemazi Thixo wam, akukho lula ukukhulula umntana omncinci, kodwa Thixo wam kuba yonke into isesandleni sakho sicela wena ibe nguwe olungisa ezo ntliziyo. Naba bashumayeli Thixo wam, nantsi inkonzo ezawuqhutywa ngabatata baqukene apha Thixo wam. Ndicela wena ke Thixo wam ibe nguwe othetha naba bantu nale family ngomoya wakho ingcwele malusolungileyo, nakumshumayeli ozawukongamela yonke le nkonzo malusolungileyo. Sicela uthoba umoya wakho ingcwele ze kuthi into ezawuphuma elwimini lakhe Thixo wam ibe yevela kuwe ngasentla. Sicela Thixo sikuthembile siyazi ukuthi konke sikucele kuwe uyasenzela ngalo wasifelayo nguYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Masithabathe ke isifundo sokuqala nesosigqibela kulaa ncwadi Indumiso zikaDavide isahluka ngamashumi 9 kananto. Siqale evesini siphele apha inkosi ithi masiphele khona. Masifunde ke nabayifumeneyo. Nkosi wabalikhaya lethu isizukulwana ngesizukulwana
zikazalwa intaba zikadala umhlaba nelizwe kwangona phakade kude kube kunaphakade wena unguThixo. Uyamguqulela entshabalelweni umuntu uthi buyelani ngonyana babantu ngokuba ebusweni bakho iwaka leminyaka linjengemini yezolo xa igqithileyo nanjengomlindo ebusuku. Uyabakhukulisa banjengobuthongo kusasa banjengengca ehlumayo. Kusasa iyatyatyamba ihlume ngokuhlwa iyasikwa ibune. Ngokuba sigqitywa ngengqumbo yakho siyakhwankqiswa ngumsindo wakho. Iinkohlakalo zethu uzibekile phambi kwakho, izono zethu zifihlakeleyo uzibekile ekukhanyeni kobuso bakho. Ngokuba yonke imihla yethu idlula emsindweni wakho, siyagqiba iminyaka yethu njengembali. Imihla yeminyaka yethu yiminyaka ema-70, naxa ithi ngenxa yokomelela ibe yiminyaka ema-80 amandla ayo ebunzima nobubi noko ngokuba inqanyelwa kamsinye size sibaleke. Ngubani na owaziyo amandla engqumbo yakho nomsindo wakho ngangokoyikeka kwakho? Sazise ukubala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elumkileyo. Buya Yehova koba kade kangakanani na, uze ube nosizi phezu kwethu kwezicaka zakho. Sikholiswe kusasa ngobubele bakho uze sigcobe sivuye yonke imihla yethu. Sivuyise njengokwemihla wasibandezela ngayo, njengokweminyaka sabe sibona ububi ngayo. Mawubonakale izenzo zakho ezicakeni zakho nobungcwalisa bakho kubantwana bazo. Mabuthi ubuhle bukaYehova uThixo wethu bube phezu kwethu, nomsebenzi wezandla zethu uqinise phezu kwethu. Ewe, umsebenzi wezandla zethu uqinisile. Ndibulisa ke ootata abakhulu endinabo apha etafleni, ndibulise nakwiinkonzo ezikhoyo apha, ndibulise ifemeli yamankabane nezalamane naye wonke umntu olapha. Ndizibusela ngegama lenkosi Yesu Kristu, amen. Ndithunywe apha kokuba mna mandizoqhuba nje le nkonzo yezithethi. Sawuke ke ndizifunde ke izithethi ezikhoyo apha ukwenzela uba mntu ngamnye kuloo ndawo ahleli kuyo azilungiselele. Apha ke kuthi unumber 1 ufundo lwe-obituary. So ke i-audio isithethi sekhaya yaba nguMr F Mxo, isithethi sobumelwane yaba nguMr E Momo. Kubekho ke isithethi sentanga esingabhalwanga nesithethi somsebenzi ibe yi-tribute. Bese isithethi ke sombulelo yaba nguMr T Mxoli. Ngicela ke kwayala sekhaya ukuze singathathi ixesha elide simphakamise umuntu xa yohlala siphakamisa ke omnye. Zawucela torhwana sizole kulo mncwabo. Zi-hours mbalwa nje sabe silapha sisenze nje le nkonzo size kuyo apha. Siyazi ba ke emveni koko sawuhamba ke. Njengokuba ke imini exa torhwana sawucela kwezithethini apha torhwana noko. Minimo si abantu banye bayahamba sawucela ke noko umuntu xa ethetha. Ngoku ke sawuphakamisa ke yaba lufundo le-obituary. Mphathi Nkqubo, mandibonise ndibulise. Ndivumele ndithi ngqangane ntsibaza yozeshumi. Lo ngumzi wabangcwabi, Dwane Funerals, uniphathele amazwembezwembi, amabaleko namagama-ntshintshi ngobomi bukaNomvuyiso Mxo. Kwikhaya lamankabane kwaba umkhulu Mxo, konde lekhaya waba uJackson bekunye nentombi yamanzotho kwaba umkhulu menziwa unolulamile elokubeka. Balizwa ngesihlanu sabantwana, uLuthabo, Cebo, Nomvuyiso newele lakhe Nomvuyiseko. Sibini kulonzala sele salandulela ebi.
sithi benze baphumule ngonaphakade Nkosi bakhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo. Nomvuyiso walibona ilanga ngomhla wama-31 kweyoMnga ngomnyaka wama-1986, 31st December 1986. Njengabantwana bonke le ntwazana yenza amabanga phantsi esikolo Sabane Lower and Higher Primary School. Mabanga phakamileyo wenze Khulile Senior Secondary School. Wagqibezela ibanga lakhe leshumi eMfesane Senior Secondary School phezu komlambo eGqeberha. Ulapho enze khona imfundo enomsila kwiziko iNelson Mandela University City Dalibunga. Esenza izifundo zobuchwepheshe Diploma Information Technology. Ngenena kwiziko lemfundo ephakamileyo Cape Peninsula University kwelenhlansi eKapa Ludumo. Senza izifundo ze-Advanced Diploma Information Technology. Le ntwazana ixelengele inyama kwiindawo eziliqela. Sebenze njengomlingwa internship program ku-Department of Local Government and Traditional Affairs 2013 to 2014. Administrator, a technician ku-Department of Rural Development ku-2014-2015. Kaloku zombini ezo ebesenza kaloku omkhulu eBisho. Wenzi gxada kwelenhlansi njengomlingwa kwakhona kwimboni yabucala Deloitte South Africa ngo-2015. Ngenile njenge-developer kwa-Sif Properties. Intermediate Soft Developer kwa-The Right to Solve Group ngo-2017 to 2018. Chini wayi-Analyst Developer eCapitec Bank ngo-2018 to 2022. Wayiqwela iqukumbela njengesenior net developer kurhulumente wekhaya uMbaxa waseKapa City of Cape Town ngelasemzini. Kwalenti ngumntu into ehlahlali goduke. Nalenzokazi likesisi simangade selibizwe. Yiloo nto likazange litshone lingenandaba elomhlawo kumka kwakhe. Njengasemva uyise. Abantwana bakwabo kaloku luthabo Nomviseko iwele lakhe. Shiya odade bawo tatomncinci abazalana abatshana. Kala mangabane ujeke. Amanzotho nyelezi phamsa malapha mhlophe kuwe kaloku umthwembotyi Ndluntsha noqazo. Bathi uqatso ulifezile makube chosi kubele kwindlela yakho chili makuthethe ubumnyama kuvela ukhanya. Sokuhambisa ke isithethi sekhaya. Ndibulisa abefundisi nebandla lakhe lonke. Ndibulise ke nale kwayari icula kakuhle kangaka. Kunye nabo bonke abantu abalapha abasuka kwindawo ngendawo ngenxa yesisithonga sale ntombazana. Kunomvuyiso lo. Into endiyithandayo xa uthetha ngomuntu
olungileyo akujongwanga izinto uba uzawuthini. Le ntombi ikhulile le njengoba seyisisho la program ithi wazalwa ngomhla wokugqibela enyakeni. Ithi loo nto waye kwaba bantwana kwakumane kujonga uba ngompu ozawuzalwa kuqala ngomhla wokuqala. Qha ke mhlawumbi ngeshwa unolamile wazala phambi ko-12. Uzelwe ngelo xesha kuNomvuyiso bebabini noNomvuyiseko. Hayi uNomvuyiso ukhulile newele lakho uNomvuyiseko njengabanye bonke abantwana. Unjanje banembeko baqeqeshekile. Azange kubekho ngxaka apha ekhaya ngabo. uNomvuyiso ke mos abantwana bayakwazi uzohlula bona ngobe ngamawele bevana. uNomvuyiseko besondele kakhulu kumamakhe. Lo uNomvuyiseko ngumuntu katata. Akukhathana noba ku-44 ufuna uba secanga kotatakhe. Bengumuntu onjalo lo. Ibilungile ke le ntombazana. Ndiqinisekile nangoba abantu abaninzi abamazi uNomvuyiso. Xa bebona uNomvuyiseko yena umuntu uthethayo kumane kuthiwa nale linye lamawela kaMxa ngoba yena uyaziwa uNomvuyiseko uyathetha. Akaziwa kakhulu yena uNomvuyiso tu ngoba uthe cwaka noba ukhona apha endlini. Budibene ne-TV wadibana emagazini uhleli pha ilanga liyotshona. Asikaphende mhlawumbe aphinde ahambe aye kuloo dolophu ebevela kuyo. Sensiba uNomvuyiso ngumuntu onjalo. Silahlekelwe kona nje ngoba umaka laa mntu uyayithanda ifemeli yakhe. Hayi ubathanda bonke. Noba mna sendikhona ndisuka phaa endlini nam bakakamboni uyawubuza utata omncinci ugwivuphi. Baloka ufuna uqiniseka baba ekhaya ubabonile bona for bahambe. Sensibe ngumuntu onjalo ebengaphakemanga kacaci noba ufundile futhi. Ngoba abanye abantu badla ngophakama ufunda kwabo. Hayi yena hayi ebengumuntu qha. Elawuleka kunjani engumntana nangokusemdala enezidiploma bekuthethwa ngazo apha. But usengumntana ngela hlobo lakhe ngokwapha ekhaya. Ndithanda nale yabona la 8 corners siphuma pha kuye. Icebo lavela kuye kuqala. Kwakho ipitsi pha kaMama Mxo. Wathi hayi khona ndifuna kwakhiwe uronda welixesha. Abanye aba bangene pha inguye bezene la cebo. Bancedisa ke ahamba nabo. Kwenziwa la ndlinja uthi ufuna izindlu zelixesha. Ithi loo nto bekusezawutshintshwana la qanda elidala likaMama Mxo. Yile nto ndithi silahlekele ngoba belizaba khona utshintsho pha ekhaya. Ibingumntu lo. Hayi ibingumntu andifuna uxoka. Kodwa ke asisoli into. Ngoba ke nyani ke kuthiwa umuntu unexesha lakhe lohambo. Kodwa ke nango ndiyamzonda manje 2024 ngokwaqalayo. Andimazi uba yazaphela nini na nangoku. Xa sinomvuyela simbiza kanti sihambisa intyatyambo yethu. Ndiyamzonda lo nyaka nyani ingasuphele emsinyane. Kodwa ke akunamsebenzi. Sithi hamba mamkabani, hamba majeke nonoqaso. Ndlunti akamthembotyi. Usebenzile inkosi. Siphakamise ke sithethi sobumelwane.
Otata abakhulu abongamele lo msebenzi omkhulu kangaka wasemankabaneni. Andizobacalula ke ngokwezitulo zabo. Ndibuye ndize kwelo holo lakwakhulile igcwele ngabantu bakwakhulile nabendawo ngendawo. Ulutsha lingalibekanga ngaphandle nalo luyabulela. Ndithunywa ngamankabane ba ndime njengommelwane. Okokuqala thina kule ndawo sihlala kuyo asinabamelwane encakasana ngoba siyinto yonke. Apha emankabaneni kusekhaya, abantu basemankabaneni kusekhaya apha ekhaya. Abantu ke ngoku abafike bafumana indawo zochopha iziza kule ndawo ixesha elininzi abekho basemisebenzini. Nabancinci kuthe bhe ngomisebenzi ayikho, ungafika izindlu zivalile. Yiyo ke ngoku le nto ukubonakala uba kwamna kwangoku emankabaneni kusekhaya funeka bantu besithethiso sommelwane. Hayi mantorhwanami, unomawelazana abantwana umama bongo nolulamile, and kwamna ndiyazana nolulamile, wayendithanda kakhulu. Ngoku bavelayo bezemhlabeni ndikhona. Ngelo xesha ke bengekakhulu ngehlobo ndikhule ngalo. Bendithanda udlula phaa kowabo, bandisuka ndawo ndisuka kuzo ndikrocomisa isenti ndizabakhwaza phaa. Nale ntwazana limhlophe ikhoyo ngoku naye ligama layo ndiqala uqonda ngoku ndithi unomawelazana. Ndibaphe noba zii-10 cent bahobaleka bongena endlini. Bakhulile mana abantwana kakuhle. Enye into endibona into yoba aba bantwana umama wabo ngoba ubhuti uTakathabo ebesoloko esemsebenzini ibingunolamile umuntu esokela apha ekhaya. Hayi mani ubanikile umkhombandlela kangangontoba abantwana manje baqwalasela ngoku sebeqolile kakhulu unophuma pha. Xa ndidlula pha bendikwazi uma apha ecingweni, ndikwazi uma bavele ndibuza apha mawele uyathanda kulala le ntwazana sengayo apha. Ebengengomntu uthanda uba phandle, kodwa lo sinaye ngoku naye akahambi yonke le ndawo. Mani kamqwalasela ngosekhulile uba ukhaya apha ekhaya ngenxa ke abantwana bakadadethu abatshana xa babona nakwezi ndawo ndamane ndimbone. Even notata yakhe xa ngoba utata yakhe sengekho nje, ngoba umama wakhe sengekho nje, utata yakhe sheke naye lo naluseKapa. If ufowune utata yakhe elapha ekhaya emcimbini athi hayi mani ndilapha kwaTitazi, into yokuqala azayibuza abawaninzanga nabantu kwayena lundwebileyo caba unxele nabantu. Awutata yakhe hayi mani izala zishixo kum sendibamba bakwethu ngumntana lo akhange abe nangxaki mani, akhange abe nangxaki. Emleko kakhulu akhange ndimqwalasele kakhulu kaloku usoloko engekho apha ekhaya. Apha uthe wafika khona uyahlala phaa kwabo, uzabona ngemoto ndikhwaze ngaphandle mhlawumbi uvela utata yakhe. Hayi mani ndibone le moto kukho umntu ofikayo apha. Athi ke yena hayi mani yile ntwazana yam le iseKapa ilele efondini, ubufuna ibone ndithi ayilele. Kodwa ngezinye imini xa ndidlula ndithi makavuswe, yintoni mani ulala kangathi ungqabele. Athi ke yena hayi ndithanda ulala mashem, ndibuze nje impilo. Bantu bakwethu abantwana bakanolulamile bebelunge kakhulu. Ndithanda le nto yoba abekho phandle apha. If babuyile babuye bahlala kule yakhe, if ubabonile baye emanzothweni kulonini. Even apha ekhaya baqala ukuya ngoku sekho ntwazana zikasisi abatshana. Ndabaqala ubabona ngoba bexhaphaka ke ngoba caba ngojomi babo kwendawo basebenza kuzo nendawo abafunda kuzo. Sembatorhwana zange ubekho inkathazo kulo mntwana, ubekho nezinto ndive umntaka nolulamile ulwe nomnye kwathini. Senba akho nto kangako umntwana belungile abantwana banolulamile. If nangoku besalungile naba bakhona lushilekileyo. Enkosi mna kwethu. Siphakamise ke isithathu sesithetho sentanga.
Mandizibulisele kuye wonke umuntu okhoyo eholweni. Igama lam ndinguNomvuyiso Mxo, iwele. Bendisithi andizuphakama ngoba ndilimele. But ndiyacinga uba ayikho intanga kaNontombi ngaphandle kwam. Okanye ngamandla ngaphandle kwam uba asishiyane nange-hours. Sizalwa ngomhla we-31st kaDisemba ngo-1986. Bese kutshiwo ke sizalwa nguMamzodo, intombi yakwalapha elalini. Andiyazi uba ndingaqala ngakuthetha ngoNontombi because singumntu omnye. Sikhuliswa ngabazali bethu bobabini. Sikhuliswa ngabazali abanokholo. Sikhuliselwe enkonzweni. UNontombi bengumuntu onomoya ophantsi as utamncinci besetshilo. Ekuba nomoyeni kwakhe phantsi ke ukwanguye nomuntu ostabhon ongalandeli yonke into le. If into uthe uzayenza ngola hlobo ayifuna ngalo, ufuna uyenza ngola hlobo ayifuna ngalo, akafuni opinion yomnye umuntu. Apha ekhaya ke besimazi ke kuthiwa ke unenkani. Kambe nalapha emalungiselelweni wakhe walomsebenzi wanamhlanje bekuxinga-xinga ndaphinda ndakhumbula uba kanene sidilishana nomuntu onenkani. Ndithi kanizama ukukhubeka ndiphinde ndizilungise ndicinga uba kanene ungumuntu onenkani. Kwathina ke asingoyena abantu abaye bayifumane into straight ohlobo labanye abantu bebezayifumana ngayo, funeka siqale ihambe ikona kuqala kodwa ke ekugqibeleni siye siyifumane. Ndizonikezela kudadethu andifuna uba mntu because andifuna nolila phaa kwabantu. Mandizibulisele kumntu wonke olapha eholweni. Mna ke ndingulumka wakwakwethu eMxotyeni. UNontombi ke ikhazini yam. Sidibana sonke phaya emanzothweni kwamenziwe. Bebesithi gqi pha kulamfula besuka apha eMangabaneni. Ndikhulele phaya ke mna ke pha kulomama. Iba ndim ngoNontombi ibe nguNokzola. Siyalingana sonke. Phaya ke pha kulomama. Ndizathi kwakuhluthwa ke ngelaa xesha lakudala. Sasihleli nje kupheka umvubo. Sino-anti wethu pha ukhuthele gqitha unoplani. Asiphekele umvubo sinyane. Esaqo iyadika le ndalamasi. Ayasidika because kusasa ngumphokoqo namasi. Late ngumngqusho omhlophe namasi. Ngenye imini ke ngokoNontombi bayafika kungepeyi. Sibe nethamsanqa ke samfumana umakhulu. Bafike ke ngoku umphokoqo sewuredi. Afika umakhulu neenkuku athi unoplani ezinkukhu hayi mama zawuphekwa ngomso sekulate. Lithe liwele lisingalo uyiso azenze lisizana. Athi ubuza umakhulu utheni? Umakhulu ke wayengamfuna umuntu ongathi uhluphekile. Athi ke yena ke hayi makhulu andiwutya umphokoqo. Uneqhinga loba makuphekwe la nyama bekuthiwa izobekwa. Athi umakhulu hayi noplani pheka le nyama. Kukho umntana ongayityiyo le nyama. Aphele ke uanti ipheka inyama sitya inyama ngenxa yamaqhinga wewele. Sikhule ke sinokhazini wethu onguBen. uBen wayenentlonti kakhulu ke ngusasikhula. Abuze emaweleni, yanina ngombo omdala kula mawele. Lithe lifutshane uyiso. Hayi ndimo omdala. Athi nalo ndimo omdala. Wayemdeke lo. Thina ke sicimba omdala ngulumde. Mna ke ndifavor lo, uNokzola ufavor lo mfutshane. So sibabhakanyelise. Mna ke nzalwa noNokzola ngenxa yale fight. Because andifune lami iwele ba maloyiswe. Apha ke umonwabisi. Umonwabisi ke ngumuntu okuthuthayo. Akuthuthe into. Abizo mama bethu. Into zikawele ntonto abizo amawele ngamagama abo into zonondwebo ntonto. So ubapha amandla ke ngokuba mabalwe. Lalisilwa kakhulu ke lilifutshane. Esilwa kakhulu kuNokzola hle nje le yethu iteam ke ngoku iyoyiswa. And ke thina ke sobabini siyakuthanda ukhala. Ke kamandi umthelekisi ke ngokungakuthi ufavor thina. Asipha amandla asipavele siphele siwin ifight. Ndikhumla ke ngenye imini ngosesisilapha eSlovo. UNontombi singene le competition awine ke ngoku apha abe nguMrs Love Mrs Khulile. Kukho utata ke tata sehlala apha kwakhulile. Ndithethe uba mna masixa umuntu ewinile wonke umuntu ufuna ufota naye. Kwakho utata wayefota apho wayengiqoqo. Wonke umuntu ke ukufuna ufota noNontombi. Ndithethe uba uNontombi utata mna wafunqula uNontombi. Wahamba naye. Phofu kho lo
uligwala hleli nje lapha eca kotata because ke thina ke bese sizamile uzimelano nontombi afune uphulumka ndithi kwababa semgqotyeni ithanumkile sendimkile ndiqonda kalo sendimke mina ndingafotanga apha saqoba ubabahle apha uthi zonke ezam masigoduke ezam akasiphi chance yoba masifote sentshuba kaloku thina besibahla apha kwakhulile so wonke umuntu ufuna ufota nathi siqonda hayi sizongafoti kaloku thina uba ngulona lo senzela umjojo ngengomso simface ba hayi man into nohle nje useca kotata xa siyongena le competition pha uligwala gqithi athi uyabona ke ukanazi photo mina ngenxa yakho ndagqiba uwina pha ngenxa yeligwala ntontontoni unontombi ke uhambile wayothwe eBhayi hey safika eBhayi akwabinzima eBhayi ndenza learnership usesikolweni yena unontombi asinazo nefone kodwa into zikamdala sihlenje sidibana kula terminus silaselane nomntaka mama mntaka bawo ayigcwala imali okhwela yetaxi uligwala ke because akafuna uthetha nikhumbula kwenye game ndine 20 rand yayiseyinoma yi10 rand ngokukhwela itaxi abuze ithini into ayiphelelanga inoma ndipha ko 17 rand abuze ke ngoku sizothini ntazi ngibana uzothatha imali eshotayo ndithi awethu kasabule imali eshotayo mna ndizawuthetha nalo no taxi wena ukwazi uthetha kaloku ndihambe ke akhwele yakhe itaxi ndihambe nami ndihambe ke wena lishotayo sensitsho ba sikhulisene kakuhle kakhulu bendisiya pha e12 besafunda eBhayi napha e12 kusekho umfi ucebo ndikhumbula ke ukupeyile ucebo ucebo afuna usikhupha ke ngoku siye Groovini ushekile ke lo wayenyabile kakhulu ndwebe nje simshiye ke nonontombi sihambe nocebo nenye ichomi yakhe xa sifike eGroovini he akasigadanga ucebo umuntu akunzima nothini ngabangathi athi hey ngaba sekhaya aba ngabangathi azothi unontombi amani lo mkama sambe sesike simshiye lo apha because asonwabanga ngenxa yakhe sensisho ba ungumuntu othulileyo ungumuntu okuthandayo ukonwaba akazincisha ngashiya umntana sekhaya uphilile ulife wakhe yangathi beyazi ixesha lakhe lifutshane onwabile ngendlela eright akangomuntu phandle apha onwaba nje ngendlela eright akangomuntu ukhathaza umuntu ayona lanto okuthiwe umuntu ayathethelelwa kuba engasekho hayi ngumuntu nje onomoya phansi kodwa akazincisha umuntu asekhaya Manibulise kumuntu wonke okhoyo apha ndibulise ku-program director ndibulise kodata abasetafileni ndibulise kwikwayara ndibulise kwindlu yonke iphela enene nibethuna kubuhlungu akumnandanga no matter whether death is expected or not it always comes as shock. Nomvuyiso ibingumuntu ozithandayo ibililady Nomvuyiso ebesithi Nomvuyiso buyanyathela kucakuba ubeka unyawo phansi hayi le intombi bineshori ngesiqusayo ibizithanda nyani didibene Nomvuyiso eprimary esabani kwa standard B ngela xesha lakudala ngoku sithi grade 2 didibana naye newele lakhe sangabahlobo bokwenene uqala apha okokoko sihamba lendlela esikolweni sihamba kunye andizogxila ke kwintanga ndizawugxila kwecala lesikolo kuba mina bendibana nabo esikolweni ibibalasela ke lentombi ezifundweni bengithi ba kubhalwa itest ndiyazi ba kuzawushuba ndanga sizawugagana sizawuqhawuka zihlangana hayi ebezithembe kwinto yonke ebesithi buyabhala akabhala cime yena kanomsebenzi omdaka Nomvuyiso umsebenzi wakhe uclean ebephuma phambili ke newele lakhe ndibe lapha esithathwini ke mnakhe
Into bendiqaphela ke apha kuthi ke ngamawele, ndiliwele. Bazelwe ngo-1986 ngoDisemba nge-31st. Ndizelwe ngo-1985 ngoJulayi nge-31st. We used to share i-birthdays together. Bekuba mnandi ke xa sidibene. Ibiliqhula elingathetheli phezulu, elithethela phantsi, elizithandayo. UNomvuyiso esikolweni ebengayeki nantoni na ekuthiwa mayenziwe, yonke into ebeyenza ephuma phambili thu emagqabini. Eziba etshilo ulumka ngobethetha ebesithi beye waphumelela. Bengaphumeleli kanye ke. Besingenela i-competition, siyazi ba ke bakungenelwa i-competition, siyayazi ukhona apha kuthi efuneka ephumile. Is either ndim okanye nguye. Kube mnandi ke ibe luvuyo. UNomvuyiso Tata Mxo, ndifuna uxole ngaye. Le ntombazana ilandele igama layo. Ivuyisile ifamily yayo. Izenzile izinto ezintle. Uyilandele ingqeqesho yakho tata. Umama wakhe bethunana akenzanga nje ngoku bekhulisa oNomvuyiso. Baphumelele bazezinto bazizo. Besitya kunye imiphokoqo pha egalelwe fish oil ne-beef cube. Sithi xa silapha kule shedi siyazi ba kuphekiwe pha. Siya ekhayeni elifudumeleyo. Ibiyimisi le. Bisetyenziswa ngootishala. Ibingayoyiki itshoko nebhodi. Ndifuna ukuthi bethunana hamba ngoxolo Nomvuyiso, umkhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo Thixo. May your soul rest in peace, Enkosi. Molweni bethuna. Ndibulisa kubafundisi, ndibulisa kuye wonke umuntu lapha. Ucisana lo lilawo, bawutisana izasixolela. Intanga zethu le, abantu abanelungelo kakhulu sithi. Wamcoyana ngwevu yam. Ndiyibhokhwe ezibhusheni namhlanje. Kodwa ndithi mandizovamela ogqabam bethuna. Nomvuyise kwenza kuwe. Intanga zami bosityazo zisenhla kwebhayi, kodwa ndiwafonela amajita wonke. Mari khona isepha abandinikele yona. Nomvuyise ndiyabona man olimele. Wamcoyana lesepha kuthiwe mangicaphule phaa kwincwadi kaMvangeli uYohane. Athi la madoda kawayithetha anjwe phaa kwisahluko se-11. Athi ivesi yama-22. Uthi izani kum nonke nina nisindwayo imithwalo, sonika ukuphumla. Emnqamlezweni kulapho khona wonke umuntu alifumana khona ithemba. Emnqamlezweni kulapho kuzaliseka amazwi athethwa nguYesu kwibhada. Iva uthini kwibhada? Uthi kwanamhlanje ndizaba nawe eparadesi kaBawo. Nomvuyiseko ndifuna ukuthi ungalilahli ithemba, khona uThixo mntasekhaya. Enkosi. Injalo lonto injalo ke lonto kunganaba amathunzi ithambele ilanga akhona amakhaya azokulala ngenxeba kaminazana ithile zake zaphefumla isilumko zisithi kuzube kanti liyaphola inxeba kulalwa ngalo baphela ubomi kwaphela amaphupha inhliziyo yombathiswa ngesiqalo aluphala amathemba
Yiso mntasekhaya, uvumeleni mntakamama, uthi mandisale nabani xa undishiyayo? Yini mntasekhaya? Ndiyamzonda lo nyaka. Inene eli inxeba lawuthatha ixesha ukuphola, lawuphilela ubotsho. Singathi ndiyaphupha, andisabazi ubuthongo, nangokuhlwa akusalaleki, ngathi wakuyaxokwa. Yehova, liwele lam eli, ligazi lam eli xa umthathayo uthi mandithini? Yini na Yehova, kwizinto zonke obungakusenza undithathele umntakamama? Nyanisweni indonakele, kwenzekile okwenzekileyo. Kuthande uYehova. Bendifuna ukuthetha ke mntasekhaya ukuthi kuwe ndiyabulela ngento yonke usenzele yona. Siyabulela sonke silikhaya. Ubhuti wakho uThabo, iwele lakho uVuvu, utata wakho, utaba wakho uNtshantsa, utata umncinci wakho uMajor, omakazi bakho uThembakazi uLindiwe, umalume uJali, abazala bakho nabatshana bakho uLutho, uAnita, uAlupheli noLuthulile. Sifuna ukuthi Nkosi mntasekhaya usibonisile wena uthando, balisebenzele ekhaya. Nathi ke sifunde nto. Ewe ke nakulo minqweno ebesinayo kulo nyaka, nayo nza kuyifezekisa mntasekhaya, ndiyathembisa. Ndizokumcela uYehova ukuba andiphe amandla, ndizokwenzela mna ndenzele nawe. Andazi ke ukuba ndiza kumthini utata, kuba kaloku wena ubulithemba lam, kwaye ubulithemba lethu sonke. Kodwa ke kwenzekileyo, ndithi ndiyabulela mntasekhaya, kwaye ke ndiyaxolisa ukuba ndiwenzele umbulelo sele ulele ngomqolo, khange ndazi. Ndiyakuthanda mntasekhaya uyeva, uzohlala usazi. Siyakuthanda ekhaya. Yiso, ndim uVuyo lwethu, umntwana wakatata omncinci wakho. Nama ndizokuba mde, ndifuna nje ukubulela mntasekhaya ngento yonke, ngokuba wena undiphathe njengodade wenu omncinci. Ndiyabulela ngeemfundiso zakho ndifundise zona, wandibonisa ukubaluleka kosapho, wandibonisa ukuba kubalulekile ukuba xa ungumntu ungagcineli wena wedwa. Ndiyabulela ke nangeengcebiso zakho eziphucukileyo xa ndidinga ingcebiso. Ibe nguwe owawumane usithi, mntasekhaya yenza loo nto ekonwabisayo ebomini, kuba ke ubomi bufutshane. Ibe nguwe mntasekhaya ondikhuthazayo nasesikolweni, usithi mamkabani uzunyamezele. Izokuba nguwe owokuqala uyokuthwaswa isidanga apha ekhaya. Bendicinga ke uyakuba khona mhla ndithwaswa eso sidanga. Bendidinga ukuqwatyelwa nguwe, bendidinga ukuvuyelwa nguwe, kodwa ke akho nto. Ndiyabulela mntasekhaya, nam kuninzi endikufundileyo kuwe, indlela obuzama ngayo, indlela obuzinikela ngayo xa usenza into. Usibonisile indlela, kwaye siyambulela uThixo ngexesha siphele lona sikunye nawe.
Xolo ke mamka. Hlala uyazi ukuba siyakuthanda ekhaya. Nathi ke sawugcinana sithandane. Sakumjonga notata wakho. Nkosi ke, ndiyabulela. Masiphakamise ke ngoku isithethe sombulelo. Hleze ndibhude ngokweprotocol ndizawusebenzisa ngokwesiXhosa ndithi ngqanga nentsiba zayo kwenzela uba kungabikho mntu ukhalazayo. Kukho le nto kuthiwa yi-common factor kubantu ke be-maths bazawuyazi. Ndingumntu ololo hlobo, ndithunywa ngamanzotho, ndithunywe ngamankabane, zombini ke ezifemeli zindithume uba mandizobulela abantu. Apha ekubuleleni ke kukhona ukubulela xa bekonwatyiwe kumandi. Yabona ke laa mbulelo wokubulela kumandi kuvele kuthiwe hip hip hooray, bekumandi ke ngoko. Ngoku kubekho umbulelo kubuhlungu, kuyalilwa. Kufuneke ke ngoku nabantu ebethatha inxaxheba bazezintlu ngezintlu. Kufuneke umane utatsha and ke besenza imisebenzi ngokwahlukana kulungiselelwa ukulungisa imiphefumlo eyaphokanekeleyo. Ndizama kwenza ke lo msebenzi kodwa ndingazoba mde. Ndizama nje into yoba kucace wonke umuntu lapha uyabulelwa. Xa ndiqala ndizawuthi wonke umuntu othe ngalimini wancama into yonke ebezawuyenza, wazolila nelisapho lamankabane walapha. Ayazi abantu bonke baneengxaki zabo, abanye bayagula, baneswekile, kuyale, kodwa umuntu azixelele uba hayi andinawo ngaye. Apha ke bantwini njengoba besenditshilo banemisebenzi ngemisebenzi. Ngelaa xesha ebegula nomfikazi lo bekho abantu abebexakekile besihlabenyuka, omnye asuke kude ayokonga.
noba uyazalana noba akazalani kodwa bayabolelwa abo bantu bebesenza lo nxaxheba. Kube wes ke ngoku kwawuthwa umuntu akasekho. Kufuneka uba makuthunyelwe abantu kuyoxelwa kwizizalwane uba ubani akekho. Iba ngumcimbi ke lowo. Ibe wes xa kufike ngobusuku kufuneke uhamba uvusa abantu belele. Uqokelelwa mama kuyoxelelwa umzali okanye isihlobo esisondele kulo muntu uba ubani akasekho. Ngona msebenzi kube nzima ke lowo. Bayabolelwa ke abo bantu besenza lo msebenzi. Naba bebethunywa behamba besihla benyoka kwezindawo. Kwakwenzeka loo nto ke kuye kunyanzeleke kubekho abantu abamane beyawuvela befaka imithandazo belungiselela aba bantu balahlekelweyo. Abanye benza iti ulungiselela abo bantu bazofaka imithandazo. Bonke abo bantu alilityelwanga igama labo, igalelo labo likhona apha. Kufike leli xesha loba makuyokunjiwa ngoba kaloku umuntu funeka onjelwe. Thethwe ngo-6 feet down. Bizwa amadoda aqokelelana kuyogrunjwa. Bamedekela imingxonya mikhulu ngenye ixesha kubalele. Funeka abantwana babantu beyenzile le nto bayenze la 6 feet. Bayabolelwa abo bantu abalibalekanga, igalelo labo elikhulu. Kubakho ke nentetho endidla ngoyiva kuthiwe abantu benkonzo ababolelwa babolelwa phezulu. Kube ke kungekho umuntu ke waya phezulu wathi hayi bayabolelwa nyani sibavile bebulelwa. Iba yingxaki ngoba izawuba ngabo abahamba baphambi kwele bhokisi besithi umuntu into ezwele ngumfazi imihlayo mifutshane izela inkathazo. Akuthethi nabani na ke kuthetha umuntu onemvakalelo yalento ayithethayo ngoba injani na. Ndiyabulela xa ndisitsho wena bakwethu. Ndiyabulela xa ndisitsho. Uma umbulelo lento ndithi ke umbulelo waxa imiphefumulo ihlile uza kohluka kumbulelo waxa bekumandi. Bayabulelwa ke nabo ngokuza apha bazokhunga bazokwenza lenkonzo ibe yile nkonzo ngoba kufuneka kuyo yonke into uyenzelwa ngumuntu kufuneke ubulele. Masiyibuleleni loo nto. Siyababulela onozikhakhana bangenje njalo. Bakhona baninzi nabanye bahleli phantsi abasezawuza ababengonozikhakhana. Ningadinwa nina kumane nishwela. Bazawubaza beze bayayiva bayamamela. Umbulelo ke ngumbulelo. Bayayazi ke abashumayeli kakhulu ke xa kuthethwa ngumbulelo. Uzabava bethetha uPawulos ebulela ibandla laseFilipi ngenkxaso esetrongweni. Yayibona wayesendaweni ebuhlungu esetrongweni. Inkxaso yakhe. Bayayazi ke bona ke. Ndizama unibulela ndinguPawulos ngoku. Ndisengxakini ndizama ubulela nina ngegalelo lenu lozonceda lamankabane. Bakhona ke abantu abazaba special azawuthi umkhulwa wam lo angene nzulu ngakuyo. Mina ndisabulela nje ngokwangoku. Ngalo mazwi amkelani niqole nisebenze ndivuyile nisebenzini ngakhohle. Enkosi. Bawuthisana itorho no mfano special apha endifuna umbulela kakhulu. Umfana kaQuluba ndithi ke mina Lisa ngujambasi lo mfana. Lo mfana ebehlobene nentombi le yam kangangokuba kweli xesha likhoyo awufune kufane nela xesha lokuqala. Umuntu ba uhlobene nomntanakho ithi nyana
kuba kaloku uba uyabhebhetha ngala ndlela uqala uzawufa indlala. Uba isihlobo sihlobene nonyanakho okanye usisothile uhlobene nonyanakho so uthatha ngothi molokazana kweli xesha likhona. Lo mfana kaQulube lo msebenzi lona ubona apha uthatha ngoba khaphukhaphu nxa yakhe ukusuka eKapa ubheke eMonti kwalomntana zonke izinto nizibona lo mfana ndiphathe unqanda uthi hayi tata buya umva mdala wena sholo tata lo mfana zange ndimbone mina umuntu othanda umuntu ongasekhoyo zandiyibone lonto ndiyibone lo mfana kaQulube wamthanda umntana nami ngokaswelekileyo oh yini enkosi. Mandibulele ke njengoba nami bendithunyiwe ndibulela ke nezithethe torhwana ebezime apha noko wasihambisana kabuhlungu nazo ngokunami ke ndizayinikezele kumntu obendithumile tata uMngwevu benzawuthi nje nami ndidlule nje kule family yalapha ngokukhanya nje qha lo nyaka uqala Thixo nje wathi kukho into ezimbini ukukhanya nobumnyama kodwa family yasekhaya senithathe le ndawo yokukhanya uThixo ke uthi emini ubeka ilanga ebusuku ubeka inyanga neenkwenkwezi ukuze thina singahlali ebumnyameni.
njengoko libhaliwe kwincwadi kaFilemoni. Incwadi kaFilemoni. Uba ke siyiqika kakuhle incwadi kaFilemoni, isahluko sayo sinye, 1, yileta le. Ewe siyayifundisa sithi sisahluko. Sesokuqala yileta, ivesi 15. Ngamazwi afundeka ngohlobo phansi kwesasihloko. Isicelo esenzelwa ikhoboka elikhweshileyo. Lamazwi ke afundeka ngolhlobo kuba mhlawumbi ususwa okomzuzwana ukuze niphinde nemfumane ngonaphakade engaselilo ikhoboka. Nkosi mayisikelele ufunda kwelizwi langu ukude ube ngunaphakade. Amen. Rhamende ngcwele kaThixo manibulise ke oba abefundisi abalapha ndimbonile uba lubethetha ngawo uba Mxo apha utata lo mfana uquluba nangu phandle uzimele umfundisi uquluba lapha phandle bendincokola naye apha phandle. Xa emfuna phandle kuthiwa ungene, hayi umshiya kwapha phandle. Yena ke usebenza laa ndebe indala ngoba yena uba Mxo esebenzisa le intsha nje. Rhamende ngcwele yasekhaya ndibulise ke obawo abashumayeli nabashumayeli bazo zonke imvaba nomama babo, ngokunjalo iikomiti zazo zonke inkonzo ezilapha. Ndibulise torhwana nalo mkhosi uhleli kule kona umane usithuthuzela ngalo mculo. Bulise ikwaya yalapha ekhaya. Bake ikwayara yenqila le ixutywe ke ikwayara esekete kodwa siyibiza ngoba yeyenqila yalapha ezigodlo. Ndibulise wonke umuntu olapha nendwendwe torhwana ngegama lomfeli nomvukele nguYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Maniqale ndithi phokaciko. uThixo unecebo alenzayo ngumntu. Akenzi nje nantoni na. Ndiyabona apho sifikile. Kuyalilwa ngabantwana balapha. Kuyathwani. Kanti hayi bantwana bam, bantwana bakatata uMxo. Niyambona utata wenu womelele man, womelele kakhulu. Womelele ewe ndiqinisekile ebewuthathaka. Kodwa ngoku womelele utata wenu. Ndicela nani ke bantwana bam, zenizosule ngokwezonyembezi kuba mhlawumbi ususwa okomzuzwana kuni. Nisezawuphinda nimfumane, nimbone. Yabona ke ngelo xesha nizabe nimbona ngalo. Ndiqinisekile uzabe sele ngasawunyatheli lomhlaba elandela inkosi yakhe nguYesu Kristu. Rhamende ngcwele yasekhaya. Funa ukuthi ke kuni bantwana bakaThixo nonke apha. uPaulos lo ubhala lencwadi ehamba noTimoti baleka phi eEfese. Beva ukuthi kunguqolokobhode apho. Kukho abathi thina sifuna lo ngoba umthetho wakhe yena ungqulelene noka bawo wethu Abraham. Lo Yesu sixelela ngaye asimazi thina. Xa ehamba endleleni ufumana le leta ixela lentombi kaFilemoni kuthiwa nguOnesimo, kuthiwa ayiphilanga kakhulu. Wathi uPaulos asinakuba sema singakwazi noba singajika siyokudlula apho. Inye into masiyenze, masibhale nje ileta sinike uFilemoni bantwana bakaThixo. OFilemoni ke nabanye khange babe nenyweba yoba ngabafundi bakaYesu Kristu, ngabaguqulwa bakaPaulos. Rhamende ngcwele yasekhaya kuba mhlawumbi ususwa okomzuzwana kuni. Nisezawubuya nimbone nimfumane. Sele qondoba
ngelo xesha uNomvuyiso mfondini enazo zonke impawu zezulu, ngoba kaloku thina siyatsho ngeyethu imilomo sithi efile nje engakhange aguquka ivume inkosi, hayi akayindawo. Kanti ngomzuzu umuntu kuza kohlukana inyama nomphefumulo wakhe, ukuthanda ukuthi khani ndiguqule nindijongise edongeni. Ngalo xesha ufuna ukuthetha nenkosi yakhe, bantwana bakaThixo. Lolo xolo ke lo besisoloko simcela lona nathi, owethu Thixo kuThixo oxolelayo, rhamente engcwele yasekhaya. Ngoba kaloku uYesu Kristu akamthumanga okokuba aze kubhangisa okanye atshabalalise ihlabathi, wamthuma okokuba ihlabathi lisindiswe ngaye, rhamente engcwele yasekhaya. Yiyo loo nto ke sinelo themba ngoNomvuyiso, bantwana bakaThixo, ngoba nxa sele esezandleni zenkosi yakhe, ifamani kula mazwi bendiwava ethethwa phaya, xa kwazileyo ukuthi tata makugqibele wena ukundibona, ndingabe ndiphinde ndibonwe ngoku, ngoba obu buso ngoku buyakujongana nenkosi yami, rhamente engcwele yasekhaya. Umntu ngumfazi, imihla yayo mifutshane, igcwele inkathazo, bantwana bakaThixo. Ndifuna ukuthi kuni lusapho lasekhaya umvumeleni lo mntwana ahamba goduke, nizibhenge ninatanci ba niza kushiyeka nisenza ntoni na, bantwana bakaThixo. Ngoba kaloku nxa sithetha ngalo Yesu asithethi ngotshaba, sithetha ngonyana kaThixo owesemhlabeni ezokufela bonke abone, rhamente engcwele yasekhaya. Kukho abantu ke abacinga ba no babona sebehamba kwindawo ezithi noTomata usundigoduse, noTomata usundincede, acinga uxolo lulapho. Hayi, uxolo lusendaweni enye. Uvuma ngomlomo wakho, uvume ngomlomo wakho, ufake uYesu enhliziyweni, uthethe naye kusasa nangokuhlwa, uthi bawo izigqitho zami neziphoso zami ndicela uxolo ngazo. Owethu Thixo kuThixo oxolelayo, kuba mhlawumbi ususo komzuzwana lo mntwana phambi kwamehlo enu, nizawuphinda nimfumane ngonaphakade engaselilo ikhoboka, bantwana bakaThixo. Kunendawo ekuyiwa kuyo, bantwana bakaThixo, esithi xa sithetha ngayo ucinga kwabanye abantu kokudlala nje. Hayi, ayikokudlala, bantwana bakaThixo. Uvomnye sithi phezolo ndaphupha ndiseparadisi. Hayi, noba ungayiphupha iparadisi ayingenwa ngolo hlobo, kungenwa ngesango elimxinwa, bantwana bakaThixo. Funa ukuthi kuni lusapho lamankabane umyekeni lo mntwana ayokuphumla konina. Uyaphululwa ngoku, nazingwevu zakwamxo zimbuza impilo ezimana umbona ba uza unjani namntanam. Hayi, ndiziswe nje into engenamsebenzi. Seyingenamsebenzi ngoku, kodwa ikwazile ukumncothula kulo mhlaba umagada ahlabayo, bantwana bakaThixo. Umfa uYosefu ezantsi eJibhuta, bantwana bakaThixo, wenza isibhambathiso namadoda apho, wathi yabonani, ezi zinto ndinixelele zona ziza kwenzeka, ze nithi xa nifika phambi koFaro nindikhumbule, bantwana bakaThixo. Ngoba mna ndabiwa kwilizwe lamaHebhere, ndazawufakwa apha nakule ndawo ndikuyo andenzanga nto, bantwana bakaThixo. Kodwa ndithande ekugqibeleni kwale ncwadi kwisahluko sama-50 kule ncwadi kaYosefu, bantwana bakaThixo, uthi uYosefu, uyabonani ngoku ndiza kufa, kodwa nina uThixo uzawunivelela, ngenye imini uzawuninyusa
anikhuphe kule yiphutha zeningawashiyi amathambo am apha nihambe nawo bantwana bakaThixo ngelo xesha uneminyaka 111 bantwana bakaThixo ndifuna ukuthi kuwe uyazi nawe mosi elobala basuka nalo khona lo mfana uphume emngxunyeni efakwa ngabakhulu bakhe kanti ngelo xesha uThixo ubona into ngaye kusenokwenzeka nakweli khaya uba mhlawumbi bakhona abesele bekude nofefe likaThixo mhlawumbi wofele lukaNomvuyiso bakhona uThixo ababizayo athi sondelani bantwana bam wazithwa lizono Yesu singe sunu yabona ke ndifuna ushiya lento apha kwakhulile zeniyazi bantwana basekhaya lo tata njengoba ekhala ngoba yena awubona intombi yakhe ingena neplastiki athi mkhwenyana awubona umkhwenyana engena neplastiki athi molokazana mhlamba kaziva bantwana bakaThixo ucima lento ayibona kubantwana bakhe okokuba basezinyembezini uyazi abantu xa bekuthanda bakuthanda bathi kanti bayakuvalela nento ongoyifumene bantwana bakaThixo ndicela nisitophe ngoku ningabe niphinde nilile bantwana bam mhlawumbi uNomvuyiso kushiyeka amasango amabini apha azawufika kumi khona uYesu Kristu abuze itikiti lakhe athi ngena mntwana wami ngena mntwana wami funa ukuthi kuni lusapho lasekhaya kuba mhlawumbi ususo komzuzwana kuni nisezabuya nimbone ngokwaphakade engasenjengekhoboka rhamente engcwele ethandwa kumenzi wayo thina ke bantwana bakaThixo ithi incwadi yaseKorinti isahluko sokuqala ivesi yokuqala ithi libubudenge ilizwi likaThixo kwabatshabalalayo kodwa kuthi aba lilusindiso rhamente engcwele yasekhaya ndifuna ukuthi kuni lusapho lasekhaya yazini intonye ebekho uYesu ekuqaleni kobomi balentwazana ukhona ekugqibeleni ngoba kaloku uYesu Kristu zonke izinto zathwaliswa yena ezirongo neziright nangexesha ebiza imithwalo akathanga yizani nina nithwele umthwalo nje uthe wonke osindwayo makeze ngaphambili ndimnike ukuphumla rhamente engcwele yasekhaya yabona ke xa uYesu engena eGetsemane bantwana bakaThixo kumhlaba abesoloko ethandaza kuwo kodwa ndazi nje into enye ba xa uYesu ezawuthetha noyise bawuhawu ebewususa umnweba kuye ngoba kaloku uzawuthetha notatakhe awukhulula umnweba awuphose pha awugqiba izithunywa zimfukule njengaphezu kwentaba yeHemoni bantwana bakaThixo zamfukula izithunywa wemesibhakabhakeni wathi wajonga amadoda wafikelele athi abothuke khona yavakalenya isithi Nkosi kulungile nabo okokuba sibe lapha masakhe iminquba ibe mithathu omnye ibe ngowakho omnye ibe ngokaEliya omnye ibe ngokaMoses akayazi into ayithethayo ngoba kaloku ebehleli kakade lo tata engugqadambekweni kulo waphoswa ngenye imini kuhamba phezu kolwandle ngoba wathi kwawuthiwa yiza
wazibonakalisa uba yena unawo amandla asondeleyo kuYesu. Walibala okokuba amehlo am makafokase kuYesu. Nathi ngokwethu sithi xa sinezinto sifuna ulibala okokuba ezi zinto zivela kuYesu Kristu, ufuna uzigwagwisa ngazo, asikatha uzithatha uYesu uphinde ubuyele kulaa ndawo ubukuyo rhamente engcwele kaThixo. Kuba mhlawumbi ususwa okomzuzwana wangena kuYesu eGetsemane wathi hlala lapha ndikhe ndiyokuthandaza bantwana bakaThixo. Wathatha umgama ongangogibisela ilitye wathi guqaqa wathandaza, ethandazela abafundi bakhe. Yena ngelo xesha owakhe umthandazo usecaleni noThixo, kodwa ekugqibeleni nxefika belele uthi lalani ngoku ngoba lo ndinikelayo usendleleni. Bantwana bakaThixo, funa ukuthi kuni ke lusapho lwakwamxo, lusapho lasemathunzini, ndifuna niyazi bantwana bakaThixo uYesu ebekhona ekuqaleni kobomi bale ntwazana, ukhona ekugqibeleni, uyawuhlalekho ngonaphakade. Xa evuka uYesu Kristu wathi usondele lo ndinikelayo. Bantwana bakaThixo bamthabatha bahamba naye, bawutshona naye, wazityhutyha iinkundla. Bantwana bakaThixo ezityhutyha zonke, kodwa ekugqibeleni yaphuma ingangalala, yaphuma ingangalala yaseRoma mfondini, yathi mna andifumani tyala kulo mntu. Mboneni nina nibone uba ningathini nangaye. Wathi umntu bethelela emnqamlezweni, bethelela emnqamlezweni. Kwathi kanti kule ndlela ibheka eGolgotha mfondini, ngesindwa kulo mnqamlezo ikhona indoda eye yathathwa ngenkani izihambela. Bacinga babona le ndoda bazawuyenzakalisa, kanti hayi izomela iAfrika. Bantwana bakaThixo, uSimoni waseKirene bamthatha bamthwalisa lo mnqamlezo besithi phumza lo mntu uyoyisakala. Yajika ingangalala yesixoko sakwaYuda yajonga kuye yathi ukuba ngabana uyachaneka kulo mthwalo uzunyathele apho ndinyathela khona. Bantwana bakaThixo phezu komnqamlezo amele mfondini amadoda apho amlindile. Nxefika amthabatha amaneka mthi awumisa umnqamlezo. Wafakala uYesu ethubeni esithi baxolele kuba bayazi into abayenzayo, abayazi ukuthi kudala ndinabo, kuba oku kumelezekile kwenzeke kwagqitywa emazulwini ngoKristu inkosi yethu. Amen. Ciko isuzothandazisa mfoka Ciko, ndigqibile ngoku. Masibulele ke kumshumayeli, masithi ke ngosicela utata umoyeni asithandazele. Masivale namehlo sithandaze egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Amen. Thixo ngumdala, akumshumayeli inkosi obeqhuba le nkonzo yale ntombazana lulama lezulu. Uthi ngoku nkosi ifikelele esiphelweni niniwe zinto zonke. Wathi oba nkosi ngeli xesha le ntombazana ibifika nkosi bekucelwe wena ingena kwela khaya layo lulama lezulu. Sizinyathele zonke ke nkosi izigaba, simane sisithi sondela, ngoba xa sikwesi sigaba sikwazi ukwenza nto ungekho. Thixo ngumdala, nakwaliholo nkosi abemo umshumayeli kule ndawo esithi sondela nkosi sikwisigaba sokugqibela ngoku, ambuzoqhuba le nkonzo niliwe zinto zonke. Sikho ke nkosi sizibekile indlebe xa kuthethwa nkosi ngale ntombazana,
ngabantu basekhaya lulama lezulu. Safa kubuhlungu Nkosi, sacinga ubungakanani bayo, sacinga ngeli xesha Nkosi iphoswe lilo uhlala nathi mnini izinto zonke. Nankumshumayeli Nkosi esithi kule family mayizole, hlezi kanti ngumzuzwana Nkosi besohlukaniswa nayo. Thixo ngumdala, sibanikela themba ke Nkosi, mabahlale Thixo ngumdala. Ukho omnye umbhalo uthi Nkosi ayisasiphelo Nkosi uhlala emangcwabeni, kukho umngaphesheya lulama lezulu. Sinelo themba ke kumkane kakumkane. Isikelele ke Nkosi lenkonzo Thixo ngumdala. Sikelela abashumayeli Nkosi, sikelela Nkosi lo mntu kule holo yonke lulama lezulu. Bebeze ngemoto Nkosi kweli khaya, cela ubakhaphe Nkosi bagoduke lulama lezulu. Uphinde ke Nkosi kunganikezeleki ingqaka apha endleleni, ngoba Nkosi singuThixo osimthembileyo, othi Nkosi xa simcela izinto asenzele. NgoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Alwaba ufefele Nkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane bomoya oyingcwele ngahlala nathi ngoku kude kube ngunaphakade. Amen.